Nos ta positivo. Ja, di mes tur kos ta eigenlijk tin di haber tambe ku hecho kon safe nos pais ta wòrdu persibí pa e turistanan tambe i na e momentonan aki nos sifranan, si bo wak, ta hopi hopi bon. Naturalmente bo ta mira si aki ai sifranan a subi un tiki e de laatste dianan, pero ta huntu nos tin ku hasié. Ke men sòru pa nos mantené nos sifranan tambe abou pa nos mes i di e manera ei tambe nos ta keda un pais atraktivo pa e turistanan tambe ku semper ta skohe pa nan bishitá un pais kaminda tòg e parti di COVID ta bisa kontrolá. Anto esei nos ta nos énfasis ta riba dje, pasobra nos tur sa ku rònt mundu ainda ta den e pandemia, pero bo tin ku wak den e situashon ku bo ta, kon bo ta manehá esei i ku bo a bisa ku tur bo personanan riba bo pais komportando nan mes, sòru pa e sifranan keda abou, bo por risibí mas tantu turista. Mi ta kere esei sigur sigur. Nos ta hopi énfasis nos ta pone riba e aspekto kon safe nos pais ta. Ora ku aña pasá tambe ora ku a habri bèk a duna informashon tambe ku nos a duna training na nos personanan ku ta traha den e sektor, a saka informashon di e protokòlnan tambe ku tin vigente riba nos pais. Nos tin e Dushi Stay app tambe ku turistanan por haña, nan ta mira tur e reglanan tambe, si tin kambio, tur kos nan ta haña. Pues e turista ta hopi bon informá i tambe pa e book e sa tur e reglanan ku e tin ku kumpli kuné. E tin ku hasi su antigen, depende kua kua pais, e tin ku hasi su derde antigen test tambe. Pues tur e testnan aki ta in place, e turista sa adelantá, pues no ta algu ku ta sorpres'é, e sa adelantá i e ta skohe pa bishitá nos pais paso nos ta tene nos mes na e reglanan aki. Nos ta positivo pa luna di novèmber, desèmber tambe ku awor aki nos a drenta, nos ta positivo tambe mirando ku e kantidat tambe di buelonan i tambe nos tin aerolinianan nobo ku ta bai kuminsá bula pa Kòrsou. Djaweps awor nos tin Sarpa ku ta kuminsá bula for di Medellin. Air Belgium su buelo ta start bèk tambe dia 5 di desèmber aki for di Bélgika i 21 di novèmber tambe bo tin Jet Air ta start for di Medellin. Pues hopi positivo ku tur e aerolinianan ku ta bai start próksimamente.